Vor allem eben vorher, als ich oben übers Dach gelaufen bin, ist noch so eine Werkzeugkiste dort gelegen. Hätte man auch nicht können brauchen wahrscheinlich. Ja, was willst du da? Gerade die ganze Werkzeugkiste mitnehmen? Ja, sicher. Garage aufmachen. Jetzt bringt er mir das Buch. Das bringt mir, denke ich, der Meißelmann. Sure I will. Ja, mach's unauffälliger. Jetzt fang mal an meißeln, Harry. Escape Cell. Keep Lookout. Ja, schau wirklich hinter dem WC, hast du gesehen? Es kommt einer. Also wat? Ja, es kommt einer. Er ist jetzt gerade bei mir. Jetzt ist er bei mir. Er schaut mich an. Also du siehst sie auch. Also weißt du, wie ich meine? Excuse me. What? Aha, du bist jetzt mit dem am Schnurren. Ja, gerade Got some neben dir. extra sheets. Du kannst eigentlich It's weitermachen. not gonna happen. Er kommt! Wow. What are you doing up this late? Stop busting my balls, man. I'm not doing anything. Schwule. Ah, jetzt ist er weg. Habe ich nicht so einen Spiegel? Sing Sing Gangstermäßig. Ja, Mann. Sing, sing. Haben viele, schau, wie einer reinsteckt dort. Ich bin handwerklich, bin ich recht begabt. Gesehen. Kommt jemand? Ah, ja, es kommt einer, ich will langsam aufhören. Wahrscheinlich musst du das Ding dran, ja. Also ich weiß nicht, wie es halt funktioniert. Jetzt ist er gerade bei dir. Noch drauf hocken. Haben wir ein Problem? Geh weiter! Besser Noch ist ein Problem! You, go to sleep. Wieso? Yes, sir. Just gonna take a leak. Er kommt wieder. Kommt nochmal einer, kommt nochmal es. einer. Oh wow. Guard, do you have a second? Yeah? Is tomorrow visiting day? No. You sure? Yeah, go to sleep. Oh, er kommt, er kommt, er kommt, er kommt, er kommt, er kommt! Ui. Go to bed, inmate. You're not tired. Jetzt ist er weg. Ja, ist gut. Schau, wie er nie steht. Das ist aber ein massiver Meißel, nicht? Gell, es braucht einen Meißel und kommst grad, wahrscheinlich wartet noch das Flugzeug. Jetzt kommt dann langsam einer. Von deiner Seite. Ich glaube, musst du aufhören. Jetzt ist er bei der anderen Zelle. Jetzt ist er dann gerade bei dir. Go to sleep. I'm on my way. Just clearing my head first. Ich kann mich übrigens gar nicht bewegen. Also, Ist ja gut so. ja, aber nur weil der andere immer sagt, ich muss pennen. Ich kann gar nicht irgendwie anliegen oder so. Ja, du wärst nämlich gerne ein folgsamer Gefängnisinsass. Ja. Hey, get over here and I'll give you a tool. Weißt du, also nicht für ungut, aber das WC, oder? Ich kann es einfach so wegnehmen, oder? Aber wo geht denn die Scheiße an? Weißt du, was ich meine? Das ist damit nicht falsch. Ja, du hast ja abgeschraubt vorher irgendwie und keine Ahnung. Ja, aber es hat keine Röhre, nichts. Einfach unten dran, der Boden ist einfach ein Boden, weißt du, was ich meine? Ja, gib mir das Werkzeug. Ja, soll ich es gerade jetzt geben, oder Jetzt, was? gib mir's jetzt! I'm not tired. Was wär, aber weißt du, was ist ich denn, wenn... Er kommt nochmal einer, hä? Nicht jetzt. Aber ich meine, was ist jetzt, wenn es uns verwütscht? Ja, wenn Was ist Wenn denn? wir es probieren, ja, dann geht es wahrscheinlich zum nächsten Hey, Checkpoint, guard, can keine I Ahnung. ask you a question? Make it fast. I can't sleep. Do you have a book I can read? What do I look like, a librarian? Go to sleep. Okay. Schwen. Schwen. Go to bed, inmate. Halt d'Schnörre, Go to sleep. Mann! Just leave me alone. Keiner sagt mir, was ich zu tun habe. Ich bin ja der Boss im Gefängnis. Da, nimm's. Oder einfach so loslassen, er zahlt den Kate so ab. Kann ich machen. Ja. Und nachher muss ich einfach Kreis, oder? Zum Abbrechen. Dann muss ich nicht irgendwie das Zeug anführen. Ja. Kommt einer. Musst aufhören. Ja, jetzt kannst du ihn ablenken, oder? What do you want? Ja. What did you say? Nothing. You sure? Yeah, now go back to bed. Okay, aufhören, aufhören. Ui. You go to sleep. I don't wanna. I'm fine. Gut, kannst du weitermachen. Nein, sie soll bauen! Siehst du, wo geht das Scheisszeug an? Kein Ah, ja. Abfluss, kein gar nichts. Mach Warte. schneller, Mann! Ich schwöre, ich bin schnell, mir geht schneller auf als dies. Ich schwöre nicht. Schaffst du es, bevor er kommt? Kommt sie es durch. Nie. Hardcore. Die Hälfte. Siehst du, wenn er kommt, oder? Ich muss dir nicht sagen, wann abbrechen, oder? Dann kann, weißt du, er hört es vor allem nicht. Ja, das ist. What do you want? Aber wehe, es kommt ein zweiter noch von der anderen Seite her, Mann. I wanna Das ask a question. Das hat er auch nicht gehört. Elliot. Yeah. Ich kann gerade fragen, wie viel er verdient. All right. Let's wait until the lights go out. Lights out. Lights out! Weißt du, immer go to sleep, aber überall brennt noch die Funzel. Das ist jetzt der grosse Ausbruchsplan, oder was? Ja, Ich sag, sie verwünschen uns. ich bin jetzt auch gerade so ein bisschen enttäuscht. Gut, wir kommen wahrscheinlich noch nicht gerade raus. Nein, du musst ja wahrscheinlich noch irgendwie übers Dach und weiß ich wo, oder keine Ahnung. Durch die Kanalisation. Und dass wir nicht noch so eine Puppe haben müssen bauen, die im Bett liegt und so. Ja. Das ist enttäuschend. Damn. Das ist enttäuschend. Smell, man. Da hat's jetzt überall Rohr, hä? Interessant. Du mit deinen Rohren, Mann. Komm, wir gehen einfach bei einem anderen rein. Und im Fall auch überlegt. Da kommen wir nicht durch. Ja, dann müssen wir abschalten, Harry. Danke auch, ja. Ja. Also, da ist noch etwas, schau. Leo, I need some help here. Oder hast du noch etwas anderes? Oder das, schauen wir noch schnell, was es sonst noch gibt. Jetzt einfach die Türen. Da hinten kann man irgendwie draufstehen, aber kann man die schupfen? Denke nicht. Ja, Alarm! Oh, miese. Was? Bei mir bist du, hast du gesehen, bist du einfach durchgeglitscht. Wirklich? Ja. Nein, aber da vorne rechts hat es so ein Rohr. Irgendwie. So, und jetzt schlage ich da drüben. Jetzt haust du mit mit dem Plot Twist, I'm Harvey. Jetzt stecken wir das Das können wir rein. Ding tun, hä? Ja. Böse. Quickly, go through. Hure mutig. Ich lass los, nachher verfetzt sie, Mann. Shut down the fan? Nein, Mann, ich gehe jetzt. Can you help me with this door? Hä? Ah. Was ist denn jetzt der Deal? Kannst du nicht Musst das abstellen? Ding abstellen. Bös Alright, shut Boy. down. Come on through. Ja, nimm doch die Stange mit, Mann. Die brauchen wir noch. Da müssen wir aufmachen. Da hinten ist nichts mehr gewesen, sonst. Nein. Kann ich da noch ein paar Kleinzeug machen? Get over here. Ich habe das Gefühl, die haben keine Ahnung, was sie eigentlich machen. Ja, voll. We're gonna need something to get down there. Yeah, we do. Hold on. Per Zufall hat einer gerade irgendwie Kletterwerkzeug Jetzt da. liegt das Seil dort. Check this out. What are you thinking? I'm thinking sheets. All right. Let me hear it. Okay. We need to find a way into this room. Once we do that, we can get the sheets in here. Sounds easy enough. Problem is, they don't allow inmates in there. You think we can sneak in somehow? Yeah, but we're gonna need to get a hold of a laundry cart. Once we have the cart, one of us has to hide in it. Then what? The guard will inspect it and then bring it to the back room. What do you mean they're gonna inspect it? Don't worry about it, they don't look too hard. As long as we're covered in some sheets, we should be fine. Okay. Aha! Ja, warte mal, ich muss mal schnell ein Bier holen. Okay. Kleine Der andere auf Pause. dem Dach, der andere auf dem Dach hat mir irgendwie den Input gegeben. Also, weiter geht's. Also, ich ha da Wäsche genommen und in die Maschine getan. Hast du das schon müssen machen jetzt? Dann habe ich sie angestellt. Ja, ich habe nicht gewusst, dass du gestoppt hast. Außerdem habe ich heldenhaft da hinten probiert durchzulaufen. Ich könnte es gerne nochmal probieren. Er hat keine Freude. Whoa, what are you doing? Get away from there. Go on. Okay. Ah, was für ein Buhn. Und Ich da? glaube, der, ja, der kann rein. Und da hinten kann man noch irgendetwas machen. Und mit dem reden kann man auch. Mit allen kannst du, glaube ich, reden. Alright. Hey, what's up? What the hell does it look like? Oh, warte, ich tu nicht gleichzeitig. Das ist immer ein bisschen You doof. don't have to get all whiny about it. Does this look like fun to you? Would you like to do this all day? At least they're clean, man. At least those sheets are clean. Imagine the dirty ones. Yeah. Those are the worst, man. This place is filled with dirty swines. I'm guessing you're not a people person. No, I'm not. Ein bisschen Maniac, nicht? First time I've seen someone smile in here. Yeah, it's because I'll be a free man this week. That's great. It is. Stichen ab. So, No one how long gets have you out been in alive. 15 years, man. 15 fucking years. And in some weird way, I'll probably end up missing this place. Anyway, I'm sure you're gonna have a much better life out there. Well, I'm not planning on ending up back in here, that's for sure. Ja, den sehen wir wieder in 2 Wochen. So, how's the laundry business? What business? I ain't The doing any laundry business. Where's your sense of humor, man? Hey, you trying to be smart with me? Hey, relax. Why are you so pumped up? Yeah, man, I'm sorry. It's just, this fucking asshole's got me in a bad mood. Who, this guy? Yeah, so it's nothing personal, you know? Yeah, sure. Also auf jeden Fall da hat es so einen Karren, hä? Aber Die könnten jetzt anfangen zu streiten, wäre geil, oder? Ja, ich glaub, wir müssen einen Streit provozieren. Schau, da hinten kann man noch was machen. Ja, die Wäsche rausnehmen oder so. Oder Nein. versteckt dort rein, Harry. Ich glaube, das ist so eine Zeitmaschine. Du bist eine Zeitmaschine. Ah, schau, ich habe Laundryman. Die kannst du vielleicht jetzt dort rein tun. Komm, wir waschen das Zeug. Ja, mach mal auf. Oder da. Komm, ich will waschen. Hey, Hey. I need a laundry cart. Oh, can I have your number, please? What do you need that for? It's rules and regulations. Nothing I can do about it. It's just a cart, man. I need your name and number. You sure I'm not on the list? What's your name again? Leo. Look closer. It's Is not it- here. Wow. Get over here, you idiot! Now let's get that cart. Ich wollte gerade sagen, weißt du, eine riesen hure Maschine, ich tue ein Stück rein und nachher kann ich schon Komm mal da einstellen. hinten. Ah, ich kann jetzt gar nicht mehr rein tun. Diesen Dinger. Eben, komm mal da hinten mit denen. Wenn die noch was in die Karte legen. Wo bist du genau eigentlich? Da hinten. Hä? Ja, ich habe jetzt mal dort etwas in die Maschine da und ich hätte, glaube, können einstellen, aber. Oh. Ja. Kann man da am Boden rühren oder was? Ich hab's reingepackt, Harald. Also hol mehr. Dann kann ich da jetzt einstellen, oder was? Bös. Ja, ich weiss halt nicht. Mich kann jetzt direkt das einlegen oder mich kann es da waschen und nachher einlegen. Ich weiss vielleicht nicht. Vielleicht auch nicht. Dirty war oder was? Ich glaube, das ist dirty. Man macht die sauberen nie tun, oder was? Wahrscheinlich, ja. Aber die Maschine, die ich vorher gemacht habe, ist denn die schon fertig? Hast denn du auch eine gemacht? Ja. Was ist denn da? Ja, ich glaub, die sind schon gut. You Die seem to sind- be having a great day. You got that shit right. You're looking at a free man. Oh shit! Yep, next week is my last. Oh, jetzt bin ich schon. Ja, hallo? Have fun out there. Oh, I will. Trust me. Aha, okay. Yeah? What's your Brauchen wir plan? noch mehr, oder was? Well, first, I'll go to a strip club. Then, I'll go to another strip club. And to top it all off, I'll go to the best strip club in town. All right. May I ask you something? What's up, man? Can't you see I'm trying to look busy here? Trying to look busy here. Trying. You look busy to me. Do I? That's perfect. The guards think I'm actually cleaning. Oh, working hard to pretend you're working hard? Exactly. The guards are so stupid. Yeah, the guards are. Alright. Ja, also vorher hat er gesagt, es sei, glaub, genug, um sich zu verstecken. Und ich kann auch können eingehen. Ich hätte jetzt eben noch einen über den Kopf gerührt. Ja. Was ist jetzt da mit dieser Wäsche? Die ist immer noch dran. Ja, die wird nicht fertig. Ich meine, mal realistisch, das geht jetzt so mindestens 40 Minuten. Wahrscheinlich, ja. Damn, it smells like shit in here. Shh, keep your voice down. Sure, but it smells really bad, man. Really Vor allem, wenn du so eingehst, gell, hat es einfach nichts drin. Ja, Schau ist schon jetzt, so. jetzt ist echt so nichts drin. Ja, wer mehr. geht rein und wer schiebt? Weiß es auch nicht. Mir ist geschissen. Komm, ich schieb dich. Steck dich mal, Boy. Ist geil gemacht, nicht? Ja, eh. Fahr mal nicht in die Wand rein. Ah, Okay.